Yeah. Yeah. Welcome, guard di youth, a sell likkle fish. Hustle wid dat pan. Yeah. No robbery, no, no, no. Yuh understand? Yeah, mi boss deh, Peel Boy over deh so. So mi boss deh. Yeah. Peel Boy, mi boss. Yeah, so yuh haffi get all di fresh fish dem. Yeah, fresh fish, yes, sir. Yeah. Man, come deal wid dis, man. Tell dem which part dem can find di fish market, which part dem can. Bishop Street. Bishop Street. Yeah. Right at di corner. Actually, di man drop two a di oxtail pon di ground side. No, man, two piece a drop, yuh know. Boy, see two piece a drop. Somebody else will need it. No, see two piece a drop. A Max piece dem deh down deh, yuh know. So Max, look more. Yeah. Bargeon haffi give Max, Max, di two piece a drop. A Max one. So Bargeon haffi give mi more bone later. Yeah. Sorry about that. Hear mi a seh. See di oxtail, it a come from too far. Wi a London. Yeah. So hear wah a gwaan, yuh know. Yuh see dem two piece weh him drop, fi him own. Yeah, man. A gravy him a get. Yo, four piece and two drop. So kill him, can take two piece. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah. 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 Welcome, guard di youth, a sell likkle fish. Hustle wid dat pan. Yeah. No robbery, no, no, no. Yuh understand? Yeah, mi boss deh, Peel Boy over deh so. So mi boss deh. Yeah. Peel Boy, mi boss. Yeah, so yuh haffi get all di fresh fish dem. Yeah, fresh fish, yes, sir. Yeah. Man, come deal wid dis, man. Tell dem which part dem can find di fish market, which part dem can. Bishop Street. Bishop Street. Yeah. Right at di corner. Right at di Portmore taxi stand. Yeah. That's all di fresh fish. Bless dem, mi brother. Di sea. See deh. Straight from di sea, moving. No carbon copy. Straight from di sea. Right. Diver, swim, lobster, conch, everything deh right up out deh so. Right up Bishop Street. Oh, oh, oh. See deh. From Rema. From Rema. Oh, yuh know original stuff. Yuh haffi come nuff. tough job coming up. I have nuff people come after that, yuh know. Yeah, but and we know yuh, yeah. We know yuh, di original one. Yeah. Yeah. Yuh done know, right? Real fish, real fresh fish. Turbot, curry, if yuh can cook. Yeah. Sure, step on it, step on it. Sandfish. Big butter. Chop. Dem wanna raise di dead. Yeah. I want him to see him. Dem wanna raise di dead, but him nuh heal di sick. Okay. Come on. Yeah. Weh yuh seh? Dem still can't stop that. From di sea. Di lobster. Live. Yeah, so yuh haffi come. Live and direct. Yeah, Fitchum Street. Yeah. Yeah. Ask fi Peel Boy and Ziggy. Tell him again, ask who? Peel Boy and Ziggy. And Tough. And Tough. And Tough. One Tough. Great Francis as a great scraper, man. Yeah. Yeah, straight to di pot. Alright, see there. Yeah, come on, come on, come on. Alright, alright, see wah gwaan over yesterday. Oh, see it there. More fish, fresh fish. Fresh fish. Snapper. Yeah, yeah. Yeah. International we a carry go. International. Yeah. Bare fish we sell. Yeah, man. See there? Fish. One fish. Fish inna sea. Yeah, we nah talk no swim around, a fish. Yeah, yeah, straight. No swim around. A fish. Deal with. So when time yuh see di people dem come and dem seh, yo, dem see yuh pon Kino Life Yeah, that's how feel it. See dem there, so di butterfish are pretty. Alright, international. Come downtown. Fish. Yeah. So di stiff, and a dead thing this. Yeah. See it there? See it there? Live. Yeah. Yeah. Dem seh raise di dead. Yeah. Yeah, yeah. Alright, General. Yeah, man, respect. Yeah. One love. Every time. Raise di dead, but can't heal di sick. Sandfish. Sandfish. Big up yuhself. Naturality. Alright, my general. I see him, I set up already. Yeah. So yuh throw off. and meat inna it, man. Zaga, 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 zo. So we have oxtail on the menu today. See it there. Oxtail on the menu. Oxtail genius. Yeah. Oxtail, let me say today. Get a browning too. Boy. People dem a feel Dream Team good, yuh know. Oxtail and chicken. Yeah, use more than natural spices. Yeah, man, natural spices, man. Magical. Yuh know we have the oxtail. And we are making it with the chicken as well too. So oxtail along with chicken. Chicken. And you know that's Lisa from the UK. Lisa from the UK. Yeah. So the team must eat oxtail today. Straight, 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 straight. You know, so you know the oxtail and mix with the chicken. Yeah, man. Stretch it even more. 'Cause the oxtail expensive out here. Yeah, man, expensive. That one yuh broke the bank. Yeah, tell yuh. So I make it go and marinate likkle, yuh know? Yeah. Whoa. Go and marinate likkle. Whoa, with the steam. Release the pressure. Yuh know, it marinate. It's on now. Yeah. Yeah, man. Yuh go and marinate. Yeah, man, right, yuh know. Special season, see that? Yeah. Weh I use? Blend up season. Blend up season. Throw everything pon it. Yuh know, soak it inna the meat. Yeah, so when we throw it down pon the fire, it get a sweet smell. Yeah, yeah. Yuh see, it have a sweet taste there, yuh understand? Yeah, yeah. Yeah, 'cause it smell good already, yuh know. Yeah. Yuh see? Blessing love to the donor, man. Lisa. Lisa. From the UK. From the UK. 'Cause oxtail is a special meat weh kids used to love. From yuh look at yuh. And mi love oxtail even one time fi the year. Yuh see, mi nah go tell yuh seh mi nuh eat this and mi nuh. Yuh see, yeah, oxtail is a special meat. Yeah, yeah. Yuh see, so give thanks, Lisa, fi weh yuh do fi the Dream Team. Yeah. Yuh see, oxtail. A special meat, yeah. Well seasoned and marinate right now. And we have chicken pon the side fi go with the oxtail. Yuh done know seh the oxtail broke the bank, yuh know. The oxtail broke the bank, man. 'Cause remember dem seh dem sell the oxtail off for the foreign currency. Lisa, we been a season. Use up our things, yuh know, it's a proper thing we a deal with. Proper spice. Yeah. Less salt. Yeah. Mostly pepper we a use. Yeah. Done. Yeah. Yuh see? Lisa. Whole heap a love from Lisa. Lisa from the UK. Lisa from the UK. Yeah. Lisa Hanna, yuh come like Lisa Hanna out a second to Jamaica National Party, yuh know? Yeah. Yeah, man, Lisa, whole heap a nuff love and respect, yuh know. Yeah, man. So Dream Team must eat oxtail, so yuh know yuh thing already. Yeah, nice and piece pon the side. Yeah, man. With chicken also. Oh! Oh, we have a bag of rice and a bag of flour here. We have a bag of rice, yeah, and a bag of flour here. Yes, man. Yeah. Yeah, yuh know, this is from Stacy from the UK. Stacy from the UK. Jano, Stacy from the UK again. Yeah, Stacy from the UK again. Jano, mi love her, man. We nuh haffi buy no more rice. Yo. And we nuh haffi buy no more flour. Yuh know what's that? Everyday cooking. Yeah. Stacy from the UK. Mi love Stacy from the UK. Give thanks to the Stacy from the UK. Joaquin, mi love Joaquin. Yeah, man. Yeah, man. Much love. Love Joaquin. Yeah, man. I keep it going daily by daily, eating food. Mi love her in my heart, mi know why. 'Cause she always a look out fi the Dream Team. Of course. Yeah, man. Always, so big up yourself. Blessings and give thanks, Stacy from the UK. Yeah, man, Stacy from the UK. Nuff love and respect, yuh know. One bag of rice. Whoa, whoa, Stacy. Whoa. Nuff love inna Stacy. Pure food. Whole heap a love, Stacy. Yeah, man. Yeah, man, and the oxtail from the UK. Nuff love and respect inna the meal. Love the meal we put on, yuh know? Yeah. I always look out fi the Dream Team, yuh know? Of course. Yeah, man, Rasta Jackson, big up. Big up, yeah, Rasta Jackson. Yeah. Nuff love inna Rasta Jackson. Every time. Yeah, man. Yeah, Rasta Jackson. Nuff love inna Yeah, every time, you know? Yeah. Put up a down, I know. Yeah. With the cry life. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Every time, bro. Come on, you know. Key, you know. And the whole I do and dem. Every time, big up every time. Yeah, this is Rasta Jackson speaking. Yes. Okay. Okay. Stacy, all of you, Pablo, big up yourself every time. Yeah. All I do is more than love, you know. Yeah. Big up Kid all the while. Every time. Every time. More than love, you know. Rasta Jackson. As mi seh, big up yuhself, Lisa from di UK fi di oxtail. Lisa from di UK. See it here, well seasoned up, well brown and nice. Yeah, man. Yuh know, and we have also chicken, brown stew chicken on di side. And yuh have my fish over there. We have fish over here. So big up yuhself, Lisa, for providing this meal for di Dream Team. We send di peas in here so. Oh, yeah, that's di fly, it cover, it cover. Yeah, man, cover, man. Peas pot. Yeah, man. Whoa, whoa, whoa. It's a lovely day today, Lisa. Yeah, man, Lisa. It's a lovely day today. Chicken a cut up same way. Yeah, man, a cut up chicken same way, man. Oxtail season up. Oxtail season up, man. Peas a boil fi di nice and peas. Peas a boil fi di nice and peas. Lisa, di treating we so good. Yeah. Yuh see, we can't give thanks enough. Blessed love fi everything we a do. Nice and peas, oxtail and fish. Mi even know what we seh. Yuh see, 'cause yuh keep it going. Yuh see, yuh always do it. So give thanks to di Most High. God bless yuh and keep yuh safe. And to all di donors dem weh donate a Dream Team meal. Give thanks, di Most High bless yuh and keep yuh. Yuh see, and keep yuh in His care. Yuh get mi? Blessed love again to di world, 'cause we love yuh. Give thanks. One love. Big up. Stay safe. See it there. One bag a rice and one bag a this. Make sure you comment. It's all natural. Yuh waan see dat? Yeah, man. Lisa from di UK. Yuh haffi do likkle oil night first before mi start di ting, yuh know? Yeah, man, yuh see di 100 a go on, Lisa. Yeah, man, so, Lisa from di UK. Yeah, man. Yeah, man. Di oxtail, nuh, mama. Now look a piece a di key. Yeah, man, di oxtail, man. 'Cause, bwoy, mi a tell yuh. Bwoy, a first yuh a go tail, yuh know, 'cause we love oxtail, yuh know. Yuh hear dat? Yuh see mi a seh? We love oxtail, man. Yuh see mi a seh? Watch it. Judge, watch it. We go fi di fork. One, we go fi di fork. Man, dash yuh two oxtail, yuh know. Oh, yeah. Take it, go, put it in di kitchen, go. Yeah, eat dat going. Yeah, man. That's the key, yuh know. Yeah, man, 'cause, man, dem seh mi drop two piece a di oxtail, four piece a my own, yuh know. Yeah. Yeah, yuh know, two gone. Not a problem. Ah, what? Yeah. Make it right. Stand by, stand by. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man, two piece a my own gone, so not a problem, so. Yeah. Work piece a chicken, yuh see? Yeah. It take piece a chicken. All right, all right, all right. All right. Him dash yuh two piece a di oxtail, so. Yeah, 'cause two piece a my own drop. Natural. Two piece a my own drop, mi take piece a chicken. That's all. All right. I just see some, get some water pon it. Yeah, man. Natural, di man drop two a di oxtail pon di ground, sir. No, man, two piece a drop, yuh know. Bwoy, see two piece drop. Somebody else will need it. No, see two piece a drop, a Max piece dem deh down deh, yuh know. So Max, look more. Yeah. Bargeon haffi give Max, Max, see two piece a drop. Max one. So Bargeon haffi give mi more bone later. Yeah. Sorry about that. Hear mi a seh. See di oxtail, it a come from too far. We a London. Yeah. So hear wah a gwaan yah now. See dem two piece weh him drop, a fi him own. Yeah, man. A gravy him a get. Yo, yeah. Four piece and two drop. So kill him, can take two piece. Yeah. Now four piece, now four piece. Chicken. Now four piece and two drop. London, bwoy, yuh know. A my place in London, New York. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Eh? I ain't gonna cheat now. Yeah, man. Take yuh time and mek no more fly out. No more drop out. But actually, like it have wings, so fly it a fly out of the Bwoy, I tell yuh, man, I tell yuh. Bwoy, I tell yuh, so how long when I eat oxtail? Hold on, hold on. So how long when I eat oxtail? Yeah. Bwoy, mi glad Obama out of the White House, yuh know. Yeah. Seh, a man weh deh a White House same way, couldn't even eat oxtail. And yuh know why? New York set it fi wi, yuh know. Yeah. New York! Straight. Ah, so big up yuhself, Lisa. Yes, sir, big up mi Lisa. Twice, Lisa. Twice. Whole heap a love inna mi heart, yuh know, Lisa. Whole heap a love, whole heap a respect, Lisa. Bwoy, di oxtail, a long time mi nuh eat oxtail. Bwoy, mi four finger licking. Off, yuh know. Mi even lick di five finger, 'cause two piece mi a get. Yeah. See, well, four piece mi a get, and five finger mi a lick, Lisa. Yeah. I lick a four finger, bwoy, mi a tell yuh, Mass Magic. Yo. Bwoy, di oxtail. Lisa, big up. Nuff love and respect, yuh know. Later, Lisa. All right. Nuff love. Barrels pon barrels. Barrel room. Hold on, hold on, boss. Very strong, man. Skills, skills yuh have to use. Yes, sir, skills. Skill. Yes, sir. Good. Yeah, yes, sir, good. Mi seh natural struggle. Oh, natural, natural skills, man. Tell di man natural skills, man. Dem look at Let's check. Di container dem. Everybody container dem too. Container dem a go need two strength. Natural skills, man. Skills. Skill, not strength. All about skill, not strength. Yeah. Oh, see dem likkle ting deh, dem container deh so. Dem container? Yeah. How much a dem? Whole a dem. Dem deh got, bro, I mean, dem heavy, yuh know. Don't follow natural, yuh know. Practice to come perfect, yuh know? Yeah. Skills. Boss, yuh seh expect him bath him back later. Hold on deh, Bash. Yeah. All about four package. Alright, dat four. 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 Yeah. One team. Dream. Dream team. Look. Yeah, man, I eat dat then. Ladies, dem a get to unpacking. Yeah. So mission complete. Yeah. Yeah. Which is right. Which is right. Hero, look at dat big head deh. Yeah. Baby. So wi gotta thank Makeup by Michelle. No, wi start off with Marlene Jenkins and Keosha. Keosha Senior. And that's Marlene Jenkins' daughter. Yeah. So we wanna thank her for the gifts. Yeah, for the individuals. Well, you know. Yeah. So you can thank her for your baby Keosha as well too. So. I just want to say a big thank you to Marlene Jenkins and Keosha Senior for the gift for the team members and also for Keosha Junior. A big thank you. May your food basket never empty. God bless you and keep safe. Yeah. So many blessings and many thanks. Marlene Jenkins. Yeah, Marlene Jenkins, whole heap a blessing and whole heap a thanks fi everything weh unu do. Mi unu basket never empty. Big up unu self, all di donors dem. Whole heap a love and whole Thank you, Marlene Jenkins and Keosha. Many blessings, many love for all of the tokens and what you send us. Well, you know, these are the, what they call them, yeah? Containers. Containers. That she send, you know. So, you know, baby Keosha and individuals. So, and we also have a barrel from Makeup by Michelle for the kitchen. So we just sort it out now so we can bring it up by the kitchen for the Wow Chef and Zaga Zaga Zow to stock out the kitchen and everything. So we have Esther here, AKA Bumming Ball. So this barrel now we know is for the kitchen, and we have to thank Makeup by Michelle from the US for providing this food barrel for the kitchen, because it's not enough for everyone in the team to get one, so it's definitely kitchen supply. So the Wow Chef can stock out the kitchen like a shop. So we give thanks to Makeup by Michelle, and we have Esther here, AKA Bumming Ball. What you feeling about the barrel? Thanks, Miss Michelle, for these items. Well appreciated. And it's gonna serve us for a very long time. Yeah. Thanks much. All right. God bless you. Hero. Yeah, man, one team, Makeup by Michelle, you hear that? Nothing but love, you hear that? We love you, you hear that? Yeah, man. Yeah, man. Makeup, one team, you hear that, Michelle? Makeup by Michelle. So, you know, we're gonna go up by the And go on do your good work, and we put in the good work. Yeah. Whole heap a love and whole heap a respect. And we also get this as well from the barrel for the football field. You know, so this is for the JJ down by the football field, you know. When the competition start, and everybody have a bib, and we have two ball. The kids dem can go and play about it. So give thanks, Makeup by Michelle. So we definitely gonna bring this barrel now up to the kitchen after we try to sort it out. So we give thanks. So, Jella, this is from Marlene Jenkins and Keosha from Canada. Yeah, Marlene Jenkins and Keosha from Canada. Whole heap a love here, Marlene Jenkins, and whole heap a honor and respect. Straight. Mi and your food basket never empty. And mi love the work weh yuh put in, and mi nah stop put in the work. Thank you very much, Marlene Jenkins. Yeah. And her daughter. Whole heap a love, whole heap a respect. Every time. All the donors dem, big up unu self, straight. And we also have a kerchief for you as well too from, a kerchief for you out of this bag. This one is from Makeup by Michelle. That came out Makeup by Michelle barrel. Okay. So these kerchief now is for the Dream Team members. Okay. So each one can get one to wipe dem face when dem a sweat. Yeah, man. I gotta take my blue one, 'cause my color that. Blue. Yeah. Makeup by Michelle. Like that? Yeah, man. Big up yourself, yeah? Yeah. And thank you. Straight love, yeah? Yeah. Can give Jella one as well. Here, use the hand out, man. Oh. So, Makeup by Michelle, thank you very much for Yeah. this kerchief. Yeah. Keep up some of the sweat off of my skin. Thank you very much. Thank you very much. Take care of yourself. May God bless you. Yeah. Okay? Yeah, well dry. Yes, damn. Makeup by Michelle, thank you very much. Yeah. May your food basket never empty. Hear why yuh whisper? Can talk up, you know. Yuh seh, hold on 1 minute, please. 1 minute, Miss Marlene. 1 minute, Miss Marlene. Thank you, Makeup from by Michelle. Yeah. Really appreciate it. May your food basket never empty. God bless you all. Big up all of the donors and just stay safe. All right, then. Thank you, Michelle, for this kerchief to wipe our sweat when we are working. Clean team, always sweating. Thank you very much. And she give me the bag here? Who give me the bag here? You want kerchief too, Sans? Yeah. Me and David. So seh thank Makeup by Michelle. Thanks, Makeup by Michelle. Esther. What color would you like? Yellow? Pink? This one will suit you very nice. Thanks, Miss Michelle. God bless you. And this bag is from Marlene Jenkins and Keosha. Thank you, Marlene Jenkins and Keosha from Canada. Many blessings, many love. And we hope unu keep safe from the corona, just like how we keeping safe also. Michelle. Makeup by Michelle. Makeup by Michelle. Many thanks, many love. Whole heap a love to you and your family and all of the donors dem. Many love. Thank you very much. Yuh see, we have a barrel yah from Makeup by Michelle. Yeah. Yuh know, send so it can come in the kitchen. Inna the kitchen, so yuh know seh yuh can pack out when yuh ready. So mi do. Clear off and pack up. Yeah, man, whenever yuh ready. So this is from Makeup by Michelle from the US. Yeah, from the US. Makeup by Michelle, boy, mi nuh know if yuh know Joshua. How the angel a come, Magic? Eh? How the angel a come? She a angel. Yeah, Makeup by Michelle. You see, that's why she help. Watch it. You get me? Magical and all there. You see, that's why she help you, you know. Yeah. We have a big bag of plate and we have cups as well. We have everything in the kitchen. I tell dem, Makeup by Michelle, boy, I tell dem Makeup by Michelle. Yeah, man, it's a good thing, man. See that? Makeup by Michelle. Yeah, so tough up, I mean tough up. Makeup by Michelle. Everything there. Everything there. Boy, watch out. We have to buy a fork again, Makeup by Michelle. Yeah, man, nuff love. Everything there, man. Nuff love. Nuff blessing. Nuff love. You see, give thanks. You see, from the bottom of our heart to this. Mi a give nuff love and nuff blessing. You see? One more we can give. Nuff love. Because of you. Blessing. See that? Look, you have a deep fryer. Wow! Jah Jah know, come. Oh God. Deep fryer. Chips. Wow. Makeup by Michelle, big up yourself. Jah Jah. Yo. Whole heap a love and respect. Jah know. Makeup by Michelle. 14 year now there, you know? 14 years ago, want a deep fryer. Can't mash it up. Can't mash up. You don't know. Can't mash up. Makeup by Michelle, easy now. Can't mash up, can't. Can't mash up. Thanks. Yeah, man, Makeup by Michelle. I search it, man. You see? Yeah, man, a it, man. A it, man, you see? Yeah. Yeah, man. Yeah, you see mi a seh? Yeah, man, car, man. Whole heap, watch it. See my brother car there. Yeah. My brother car. Yeah, man, full now. Whole heap a love. Whole heap a spoon that. Oh, no, man. Makeup by Michelle. Yo, watch out. Makeup by Michelle. Him and Marvin Morgan play for the same league. Yeah, man. Yeah, man. Mi and him the same place at four. One this we a deal with. You see? One love. You see? See that? Mi play football with dem, but him and Marvin Morgan, you see? Yeah. So you know right now. Nuff love. Love there. There. Yeah, man, see that? Everything there. Yo, what dem call this? Deep fry. Fries, man, fry the chicken dem right. Chips. Yeah. Our chicken. Yeah. All good. Yeah. Marvin nuh prefer, mi nuh have the problems. 'Cause we a go use it. See we are. Yeah. Straight. Mi and Marvin a go use it. Yeah, see, you have a big buckle of oil for the kitchen. Yeah. Makeup by Michelle, yeah. See it there? What that oil? Yeah, man. Yes. Oil can't run out for now. You know, man. A Christmas. Oil, man, top of the mind. One big cylinder. Yeah. Yeah. Alright, the rest that down there, so. Put it on the ground, there's a Christmas. Christmas oil a run out. Same some of dem, brother, come with dem. Whole pan. Yeah? Whole pan, brother. No. Go no, man, hold it. Ah, Tall P. Yeah. Take out dem out of the car. Eh. Out of the back. Yeah, man, see that. Watch out. Watch out, big up, big up. One piece of man, yeah. Mi hold on, mi hold on. Season meat more better. Yeah. See there? Wash all the rice. Makeup by Michelle. See dem something here? And tie it and put something dem in the bag dem, you know. Yeah. Yeah, man. The bag dem, you can say, yo, you know, cut up little fruits and put one side. Yeah, and the little seasoning dem, we left over, we can put dem in it. So Makeup by Michelle. That's 35 in it. Yeah. Makeup by Michelle. And this, alright, see this now? Yeah. It's from Marlene Jenkins, from Marlene Jenkins. So, for your niece, the chef niece. Chef niece. Yeah. And also this as well, it is from Marlene Jenkins, this bag. Yeah, for chef. Yuh don't know what's inside it. Yeah, chef niece. So that's from Marlene Jenkins barrel. No man, that's something I mix up. Yeah. All right, Marlene Jenkins, thank you and love, love, whole heap a respect. Yuh mek dem reach mi niece, man, yeah. Nuff love and respect, yeah, Marlene Jenkins. Yeah. Makeup by Michelle. Mi hear food basket never empty, yuh know, yuh see mi seh? Never, never. And may the Lord continue guide and bless unu. Dem ting yah for the Dream Team. See mi a seh? Dream Team Kitchen. Yeah, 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 yeah. Do so. Yeah. Yeah. Yuh see mi a seh? Makeup by Michelle. Big up yourself. Nuff, nuff, nuff love. Whole heap a love and respect fi dat, yeah. Whole heap a love, Makeup by Michelle. Yeah. Yeah, so. See deh? Whole heap a likkle ting inna Makeup by Michelle, yeah. All right, so I will have Makeup by Michelle sell some kerchief for the Dream Team as well too, so each man get one. Yeah, man. Yeah, man. Makeup by Michelle. The other one. Yeah, man. Wow, Top, yuh get a kerchief? Yeah, yeah, respect, yeah, yeah. Oh, Kadisa. Kadisa. Thank you. Makeup by Michelle. Makeup by Michelle, thank you. Yeah. Give extra one, extra. Extra get already, man. Extra. Makeup by Michelle. Put the rest, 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 man. Yeah, man. Makeup by Michelle, whole heap a love, yuh know. Extra, mi a give dat. Extra. Extra. Celeste. Yeah, Tall P. So we have this from Marlene Jenkins. Marlene Jenkins. Keosha from Canada. Marlene Jenkins, whole heap a love, yuh know. Whole heap a respect, yuh know. Yuh hear dat? And whole heap a love. One team, team, team. Whole heap a love to the donor dem. Yuh hear dat? Wow. See wah a gwaan. Nice teacup. My God, coffee tea. Yes, Marlene. If yuh fly down, yuh can have a nice cup of coffee, yuh know. Yeah. Or mint tea or soursop leaf or anything yuh want. Yeah. Tall P get tea. Yeah, man. Wow, chef. Yo, yes, yeah, man. Whole heap a love, Marlene. Yeah. Yeah, man. Love this. So the can cutter, yeah. We a work it too, yuh know. Yes, I am. Can cutter, yeah, work. I drop cut it, cut a likkle. This Yeah, man. We have the spoon dem already. We have a whole heap a fork already. We have a whole heap a, well, we have a whole heap a fork so see mi from Makeup by Michelle. Makeup by Michelle. And blessing love, yuh know. And that bag, yeah. Up in that bag, yeah. Table mat, yuh know. Yeah. I'm on this chopping board, yuh know. More fork, this man. Yeah, more fork. More fork, this man. There a whole heap a plate in there as well. More fork. Plate. Plate, yeah. A whole heap a plate. Yo, Makeup from Michelle. Whole heap a love, yuh know, and respect, yuh know. May food basket never empty, yuh know. And may God bless yuh and keep yuh to all through the pandemic and everything. A one team, yuh know, mama. Dream team. Yuh see mi? Just big up yuhself and just gwaan do the good work. Seh like how we a do it same way. Yuh see mi, mama? Whole heap a love and respect fi weh yuh do fi we. Yuh understand? Whole heap a love, mama. Big up, mama. Yeah. Yeah. So yuh know, so the barrel have a lot of things stuff inside it. Yeah. As well too. Yeah, with the things stuff. No, well, yuh know, dem a go sort that out. But we pack dem out when we got dem ready. Yes, man, see deh. Want fry dumpling inna morning, just call line, yeah, man, just fry dumpling. Yeah, man. Kalisa, want breakfast inna morning? Yeah. Ready? Now, plate, give me two plates, let me rice. Yo, that's big mackerel and dumpling fry morning, yuh know. Yeah. Yes, if Kida come 1 o'clock, so we can start frying from 11. Yeah. I swear, mi a tell yuh. Yeah. Yeah, man, if Kida come morning team, we can start frying from 11 o'clock. Yeah. Yuh see? Yeah. Yeah, man. Mackerel, mackerel nuh, youth. And a mackerel mi a talk bout, we have more mackerel can use. Yuh see mi a seh, we have whole heap of baking powder, everything, yuh know. Makeup by Michelle, boy, Jah know. How mi a go use makeup, Kalisa can make up mi face? Kalisa. Can't make up mi face. Nah, man, mi nuh want Kalisa do that. A Makeup by Michelle mi want come. Kalisa can't make up mi face. Makeup by Michelle. Makeup by Michelle mi want come do my face. Hear mi come. No, 'cause she love we, we love her. Nah, hear mi come. Yuh haffi mek she come deh fi yuh. Makeup, we love her, we love her, and she love we, yuh know. Yeah. So, boy, mi ask her if she do mi face, Makeup by Michelle. Yeah, ask her. Mek tell her. Makeup by Michelle, you're too beautiful. Okay, now watch him kiss her. Yeah, no. Jah know, Makeup by Michelle, love it, yuh know. Yeah. Yeah, I forgot that name there. Boy, mi a tell yuh. Yeah. Alright, then, so we give thanks to Makeup by Michelle. Esther, fry up, fry up inna morning, Esther. Esther, my friend, by morning. Come here, come here, come talk, man. Yuh come deh so. Yeah, man, she just talk. John, Esther, she want Alright, then we go circle the building. Yeah. We go round pon the work side, go circle the other rest of man deh, yuh know. Boy, man, mi like to Makeup by Michelle, yuh know. So we give thanks to Makeup by Michelle. Thank you so much, yuh know, for your support. We have napkin, we have blue one dem. All different types. No, no, no. Easy. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? Carrier Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better